Dito'y kami bangkag mi. Agmula ti Galyang. Dito'y farm namin ni ti basit na farm namin. Sa. Diyan ti mula mi nga lakatan. So, madikopay na dalusan. Basit pa ti lakatan mi. Madikopay na dalusan. To'y agmulmula sakpay ti Galyang. Aggabiyon tayo iti daga ti mulan ti Galyang. Isong arod ti madinga nariga ti agmula ti Galyang. Kaslamat lang ti tumaktak ka lang. Ibat bati mo lang dito iti daga ti mula mo. Na kanya ti sasaon napigkit ti daga. Amuyo kakabsat iti daga. Iti daga kanyami ambaw. Ti daga ti Bisaya. Iti daga ti Ilocano. Utot. Iti daga ti Tagalog. Lupa. Kasjay. May isa pa nga Bisaya ti daga Ilaga. Pero dito'y kanyami ti Ilocano. Daga ti lupa. Ada pa'y nabati na laya. Basit na laya ti. Nabati dito'y. Madipay lang nakali ni bakit ko. Anya bakit? Madipay lang nakali ti basit na laya. Agbat bati ka pa'y gayam.